Muŋ ne mu n ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkeŋ doolu, Gambiya dinkeŋ doolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. M baadiŋ Mandinkoolu, m baadiŋ kamarilaalu. Ali niŋ Sisoko Habbatu le be ɲoo bulu, minnu ka jaaroolu ke Ala kiilaa jaara siloo la, ɲiŋ mu Habbatu Sawda ti. Miŋ be m bulu jaŋ bii niŋ miŋ nataali, wo le mu Keya Boro ti. N ka a fo miŋ Scorpion King. Scorpion King, n ka a fo a ye ko Buntalo. Keya Boro le mu miŋ ye a loŋ a ɲoŋo i te a je la duniyaa kono, miŋ mu natural ti, a buka moo barama aniŋ feŋ na. Wo le mu ɲiŋ ti, ali ɲaa be miŋ na teŋ. Ɲiŋ a dooyaata, bari a si waati jaŋ baa ke i bulu. A sotota moo wo moo la système be ɲaamiŋ na. Doolu bi jee, lookuŋ fula wo lookuŋ fula siiɲaa kiliŋ. Doolu bi jee, karoo kono siiɲaa kiliŋ. A si meŋ i bulu baake, a beteyaata baake, a garantiita, a ka i jaara, a ka i bambandi fanaŋ futuwo la karoo bee. Ka ɲiŋ wo daa wo daa. Niŋ a maŋ beteyaa, i ye a taa a maŋ beteyaa, a muru naŋ n baa Sisoko Habbatu Sawda, n be i la kumoo seyi le. Nte le ŋa wo fo a ye, wo garantiita. Woto ɲiŋ, domandiŋ doolu te a la, i ye a ke, i ye a kuŋo santo, i ye a bula jee fo 8 hours. Niŋ miŋ bota a la, m baadiŋ kuŋolu, ali be a loŋ na le miŋ be jee. A beteyaata baake, a garantiita le. N be ali kumandi la, ali si naa a saŋ Sisoko Habbatu Sawda, a be daa wo daa, Senegal, Mali, Mauritanie, Gambia, fo Amerique, fo France, ali si feere ka ali soto, a domandiŋ maalu bi jee, miŋ ye a loŋ ko sample le mu n ka i dii moolu la. Masha Allah, a beteyaata baake, barkoo be a la kuwo to le. A beteyaata le, a garantiita le, a bota Ala kiilaa jaara siloo le la. Ɲiŋ i te ɲiŋ ɲoŋ je la duniyaa kono daa wo daa, a kendeyaa aniŋ a beteyaa. Siloo ali n b'a fo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Top Gambian journalist, creator of Jamano, Lamin Jai, got attacked on social media by so many Gambians after announcing the launching of his new book, Bob Keita, What Really Happened. Baadiŋolu, Lamin Jai miŋ ye a loŋ ko journalist le baa le mu a ti Gambia bankoo kaŋ, ate le ye Jamano loo Gambia bankoo kaŋ. Lamin Jai ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko social media moo jamaa, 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 jamaa maata a la Gambia bankoo kaŋ aniŋ Gambia bankoo ye banta la. Biriŋ a fintita ka announceroo ke bukoo la, buku kutoo miŋ ye a loŋ ko a be wo le bondi kaŋ ka a fara paketoo kono. Bob Keita, muŋ ne keta? N na ali tenteŋ, n na ali duŋ ɲiŋ kibaaroo kono. Ali tenteŋ ka bula n nooma Active TV, ŋa naa ɲiŋ kibaaroo bondi ali ye ɲoo to. Hello, wonderful viewers, our wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, ŋa ali bee bisimila koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ anduŋ a be dendiŋ Lamin Jai le la miŋ ye a loŋ ko journalist le mu a ti Gambia bankoo kaŋ, a darajata, a too bota kendeke, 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 kendeke. Lamin Jai, n na ali bee hakiloo be a kaŋ, a be dookuwo la nuŋ Fatu Network, a maŋ mee biriŋ a botoota naata a fansuŋ mediumoo dadaa i ka a fo miŋ ye ko Jamano. Lamin Jai ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko moo jamaa, jamaa, jamaa le ye a attack social media. Biriŋ a fintita ka a yitandi ko buku kutoo a ye wo le fara paketoo kono, bukoo miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le ko Bob Keita, muŋ ne faŋ, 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 faŋ keta? Lamin Jai, biriŋ ate fintita ka announce ke a la ɲiŋ bukoo la launching na, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye kumakaŋolu soto, a ye gaarawalle kumakaŋ jamaalu soto, anduŋ fanaŋ a ye tookuyaa jamaa jamaa soto Gambiyanoolu bulu miŋ ye a loŋ ko i be jamaa lama bantaba baa to, Angaleelu ka a fo daameŋ ko social media, i fintita ka a yitandi ko Lamin Jai moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko opportunistoo le mu a ti, opportunistoo niŋ ali ye wo moyi, wo le moo miŋ ye a loŋ ko a ka tara a fansuŋ kuŋ kiliŋ nafaa nooma, anduŋ fanaŋ moo miŋ ye a loŋ ko sokoo be daa wo dandiŋ, ate ka duŋ wo le to puru a si baluu noo ɲaameŋ. I ye a yitandi ko Lamin Jai a be kuu le ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ luwaa maŋ taa hani domandiŋ. Moo jamaalu ye a yitandi ko Bob Keita moo te a la taarikoo saata la noo ka tambi Bob Keita faŋo la miŋ ye a loŋ ko kuwo ɲiŋ keta ate le kuŋ kaŋ. I ko ɲiŋ bukoo be safee la Bubacarr Bob Keita, ate le ɲanta ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bukoo safee la. Lamin Jai a fintita ka jaabiroo ke wo moolu fanaŋ la ka a yitandi ko Gambiyanolu la mindset lom ɲiŋ ti, wo lom sondomindiŋo miŋ ye a loŋ ko, ndeysaan, a be Gambiyanolu la, moolu miŋ ye a loŋ ko i sondomoo dooyaata, wolu le ka i miira teŋ. Lamin Jai a ko Bubacarr Bob Keita la kuwo, moo jamaalu ye a loŋ saayiŋ saayiŋ teŋ ne. A ko bari Bubacarr Bob Keita la ɲiŋ kiitiyo biriŋ a cuk ka naa futa a cak, a ko ate Lamin Jai a be kuwo ɲiŋ bee kalama le. A ko wo to niŋ ate fintita ka bukoo safee, kuu lom miŋ ye a loŋ ko a be a kalama, anduŋ a ye a loŋ kendeke, kendeke, kendeke. Lamin Jai la ɲiŋ bukoo, atelu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ a je, ɲiŋ ne mu bukoo ti miŋ ye a loŋ ko ali ɲaa be looriŋ wo le kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. A ko, Bob Keita, What Really Happened? A ko, Bob Keita, muŋ ne faŋ faŋ keta? Lamin Jai la ɲiŋ bukoo, atelu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ a loŋ pepa joli le be a kono, wo lom buku leerari joli le be a kono. A ko 230 wo le be a kono, 230 pages. Lamin Jai ko a kumakaŋolu le be safeeriŋ jaŋ miŋ ye a loŋ ko i be dendiŋ kanoolu la. Tragic love, kanoo miŋ ye a loŋ ko a jaakaloo warata, wo lom a sulubuŋ salabanta ɲoo kono kendeke, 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 kanoo miŋ ye a loŋ ko i buka a kalaŋ faŋ bulandi noo. Lamin Jai ko moolu miŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ kumoolu fo kaŋ social media de, wolu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko hakkili dooyaa lem doroŋ, hakkiloolu le maŋ jamfa doroŋ, wo le ye a tinna i be ɲiŋ kumoolu fo kaŋ. A ko Bubacarr Bob Keita la ɲiŋ kiitiyo, a be a kalama le biriŋ a daamuta dulaa fo a baŋ dulaa. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali si comment noo le, ali ye a fo n ye ali muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Top journalist Lamin Jai, creator of Jamano, ate le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye safeeroo ke, a ye lankenemaroo ke a la Facebook ka a yitandi ko a be bukoo launch kaŋ, bukoo miŋ ye a loŋ ko Bob Keita, What Really Happened. Bubacarr Bob Keita, muŋ ne faŋ faŋ keta? Atelu miŋ ye a loŋ ko ali maŋ a loŋ, ɲiŋ bukoo puru ka ali sobindi domandiŋ, Bubacarr Bob Keita too be tara la jee le, Sainab Mbye too be tara la jee, aniŋ moo koteŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i linkta ɲiŋ story la. Lamin Jai moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ saayiŋ teŋ de, Gambiyanolu de, a ko announcementoo bi naa ke la, wo lom bukoo ɲiŋ na fintoo faŋ faŋ, a be finti la luŋ jumaa le. A ko a bi naa announce la, a ko saayiŋ saayiŋ teŋ de, kuu jamaa jamaa le ye i daa bula kuwo ɲiŋ kono, moo jamaa jamaa le be a attack kaŋ. Lamin Jai ye a yitandi bukoo ɲiŋ announcementoo a bi naa ke la a te mee la. Ali comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. N be duwaa la Aloo Maarii Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ waatoolu bee la. Gambia diŋo be daa wo dandiŋ, Aloo Maarii Alamaa Ala ye kayiroo dii a bee la. This is Active TV Update. You know it's King Patanaya Bingidi Kota representing for Hakiloo TV, thing called Brain TV, sensitizing each one, teach one. Unu done know the chap go. Hakiloo TV, ɲoo hakkili bulandoo. N na bii topikoo be ke la muŋ ti, wo loŋ n na wululaa fuloolu, n faamaa aniŋ n baamaa. Ɲiŋ moo fuloolu kono, waatoo doolu n ka sii le n ka n faŋ ɲininkaa. N ɲanta n baamaa le kanu la baŋ ka tambi n faamaa ti, waraŋ n ɲanta n faamaa le kanu la baŋ ka tambi n baamaa ti? N ɲanta n baamaa le horoma la ka a buuɲaa ka tambi n faamaa ti, waranto n ɲanta n faamaa le horoma la ka a buuɲaa ka tambi n baamaa ti? N ɲanta n na kulloolu saata la n baamaa le ye ka tambi n faamaa ti? N ɲanta n na kulloolu saata la n faamaa le ye ka tambi n baamaa ti? Waranto waatoo doolu moolu se n ɲininkaa, i la wululaa fuloolu, i ye jumaa le buuɲaa? Waranto i la wululaa fuloolu, i ye jumaa le kanu? Waranto i la wululaa fuloolu, jumaa le ka i la kulloolu loŋ baake? N baadiŋolu, hakkilindiŋo miŋ ye a loŋ ko wo le be n na, n naata puru ka wo le talaa n niŋ ali teema. Niŋ miŋ ye nte ɲininkaa, n na wululaa fuloolu, ŋa jumaa le kanu? Bari janniŋ n bi taa la kanoo to, horomoo niŋ buuɲaa, ŋa foloo wo la. Kaatu i te moo kanu la noo niŋ i maŋ a horoma, i ye a buuɲaa. I te i la kulloo fo noo la moo ye noo niŋ i maŋ a horoma, i maŋ a buuɲaa. I te laa noo moo la noo niŋ i maŋ a horoma, i maŋ a buuɲaa. Wo le ye a tinna horomoo niŋ buuɲaa ate kummaayaata kendeke, kendeke, kendeke. N na duniyaa baluwo kono, niŋ i ye moo horoma, i ye a buuɲaa, i ka kuwo bee le tu a ye. Saayiŋ niŋ moo ye nte ɲininkaa, n na wuluulaa fuloolu kono, ŋa jumaa le kanu, waraŋ ŋa jumaa le horoma, waraŋ n laata jumaa la, waraŋ ŋa n na kulloolu saata jumaa le, m be a fo la i ye ko.